at number 2 is replaced by number 19, Páirc Ó. Number 3 is Conor Lynch. Thomas Ahern at number 4, Thomas Ahern. Brigade Fáil tugadh í Páirc down the Ciarnaigh agus an clufa seo faoi hí le Craobh the Moon I chéad clufa inseo agus Páirc Láirge takeí go fada le droichead down the Ciarnaigh that's an imime siad chun déich láir inseo an trónúna seo. Trónúna fuair feánta agad le Páirc Ó inseo agus an tilhéil se láisteach slua réasúnta máiste ag breanú an clufa seo an trónúna seo. Chun déich láir bhfuil tá siad an ránaithe agus tosaí mar a ránaí bheith ach tá arhuáin Páirc Láirge. Tuair méid foiir an chun déich láir dús. Sa gúil gob siúd go gansaí bhí hín tá Mark Sheedy. An dína lán chúl ón Gunning sinna captain na fórne go dó Robert Loftus an lán chúlaí agus Joe Casey go gansaí i bhí cead. Na le chúlaithe Jamie Moylan na gansaí bhí cúig, James Cullinan na gansaí bhí sé agus Matthew O'Halloran a gansaí bhí seach. sé Daniel Costello lá na Páirc agus dhéanach le siúd a gansaí bhí ní tá Darren Maroney. An líana le hosach ag chun déich láir an trúna seo Ronan Kilroy de sé Michael Collins atá in dahad slát agus Harry Doherty a gansaí i bhí dó dhéag. Agus an líana lán hosach ag chun déich láir an trúna seo Marco Cleary a i bhí trí déag Sean Arthur an lán tosach agus sé Fred Hegarty a gansaí i bhí cú déag an trúna seo go chun déich láir. Maide le Páirc Láirge tá arháin a siúd mar bhí marrá, ní le bhí dó bhí ránaí sinna Dara Keane níl seisina gimmert agus tá áid siúd fáte ag fíochar cúnaí. Seo mar atá Páirc Láirge an trúna seo. Sa gúil James Comerford, cóchaptí. Gansaí bhí ní déag an trúna seo is tá fíochar cúnaí. An lán chúlaí Conor Lynch agus sé Thomas Ahern a gansaí i bhí cead. Na le cholaíonn sin Bradley Pinkirk gansaí i bhí cúig, Joe McDonald gansaí i bhí sé agus Cathal Sullivan sin cóchaptííon le gansaí i bhí seacht. Ó lár na Páirce tá Hugo Kwan agus in dhéanach le siúd tá Paddy Spillman. Agus an dhéana le hosach an trúna seo Shane Power gansaí i bhí de, Pat Welch a had slát agus Mark Hartley gansaí i bhí dó dhéag. Agus an líana lán hosach ag Páirc Láirge an trúna seo Garrow de sé i bhí trí déag, Sean Mackey a gansaí i bhí cear déag agus David Comerford a gansaí i bhí cú déag. Dálann scéal tá an foireann seo chun déich láir tá 7 racab ó neidir na cháil Craobh the Moon a go dtí Hippertáir in nachcha agus tá 7 acab sin, 7 gon neidir na rú Craobh Minú na héan tí bliana áchain. Maide le Páirc Láirge, well tá cuppa imimiid acab a d sínsir go Hippertáir in bliana agus Sean Mackey a gona acab sin. Agus tá le dóga le sagúin sinna Garrow de sé i d go éan níomh Ciarán cilchuine a rú Craobh na héan an lehanana go má céanna. Mark Hartley fashion tá sé bhfuil sínsir ag Páirc Láirge. Só tá muidir súla clufa réasúnta cruá díanann seo an trúna seo idir dá éan seo. Tá an dá éad mo agus iad fáilfaí réad is scarhain tús an chlufa seo tá harta ránúméid éanú mar sinnarin sal so an clufa. Mar marrá tá an trúna fuair fanta go maach mar sin éon 16 tí hála bhfuil sló deastáin agus tá daine le cruinní hart i d Páirc go má céanna. An réitiúd, sas chun é churca an réitiúd agus sinna Shane Scanlon as curca agus tá chuid míad éon in siúd aige agus iad mo láir na Páirce fannacht go gur sé tús leis an áí seo. Tuigtar go mé óra na bhíanain faoi an coppla second nó mar sin, sé de fáilfaí réad agus tá an Clár scór all tíomh deasún in seo agus feicemuid cecha de Harlos idir seo agus déide an chlufa seo. Tá muid rééis sína se gód órán na bhíon.
Léad an fin cúla a siar tána tasí itá go gut an héad maidide le siglí tá lígal tras na páirc agus é chuidiúháin sa níisiún go éondáma go an tróna se stoilm tá réitúid an sin Fátharta réitíla íon siad an chaisteach sé scanan gan vípal go bheith siú chohór ceach go leor agus na stiúta caiisteach tús go leis glufa Láirge Galíonsaí hana héin agus an líochuid an lán tosach na Seán Mackie hála Gleon Hall Beidir an scóra tá sé blocáil sin tá cínte níos foiteach sí pepísos ag an dar buair agus seans beidir ar scóra ag bhfuilte anáir go deót an lír breanúir i gceann sin tá sí mú fóraí. Ba goach ag búlbáirí chéadcheann se Mark Sheedy Tá mór síos sa dro Tasí hin sin briste nuas Spórt gon Láirge na dro duine go ansaí agus sin Fred Hegarty Tá sí bainte go Fred Hegarty beidir sí cáilte ige. Trid le híáil cínte réí focusúas pocusúas hir an sin ag Sullivan bhúlaisteach gotí Shane Power isteach sa spás go ballin ar fád a chu tíocht amach lethe agus chumán ag siúd bhfuilte amach an seo gotí JB Moylan i ggéir raid go fáilgí an sin agus bhuiile siar atá go chun leith láid. One gunning at Tina Ford, Tina Fallin. Cool body, tíocht amach Mark Sheedy le hinn cáinse hóga. She the wad amach on goal. Must have that beidir bhfuil méid gúiad an cinál chumna go chun Fort Láirge stoile. Bhuiile builte ag Sheedy so sa dro na dosaí ceann mór fada. Nuas Babhta na tro sí pecí mar sin ag an gúlaí an sin agus Thomas a Hearn i ggéirí lan amach amach ar an tíomhlíne an tíomhlíne sí amach ar an tíomhlíne go fóil a sí reis ríos le chun de chláir bhfuilte trasna bhfuilte go mar ar an slát Michael Collins Jack Pasglóte trasna seo go tí dar Moroney sta sa spás a se holda tá sí chuir mú bhí anna hainte fúl is dún sin Timothy bag nach chuin sin plugin chun buír sin ag na postaí acha ba sí mú agus an tá deara go. Bhuiile amach tógaí James Comerford is Jones tosaí a ríist ag Fort Láirge agus faoihrú dámant ar fad ag go fóil ach sin chun Iomána aige ar réitir bhuail agus bhuiile siar atá an go chun leith láir. Hír na léthaí go fáil. Tá sí harta there so hi go sí 8 méadar amach beidir tiile agus Fred Hegarty le hinn ceann seo hógeal. Fred Hegarty bhuiil sé an chéad scór go chlufail. 10 méad caite tucha gine. Bhuiil in Spruc tógeal bhuala na sí sách fada bei sí sách fadach ní sí sách chrín agus fóraí cána chuir fóraí le chrín an tróna seo. Bhuiile amach chaile an gúlbáire James Comerford John fada suas ní éirí le parláirtí cáinse áil má tú a hallar an díana go má tú a hallar an go chláir geirí funca suas porque suas a le cholí láir is cáinte dísteigech porque suas go dána bhuiig bhar lá páirce Hugo Quam bhuiil steachsa spásan sin Babhta na tro duine siúla líomhar ige Mark Hartley nú slite aige Mark Hartley gur alisteach Babhta hímpla seantar scór beidir an flacha le fád ag sin ag Jamie Moylan agus trocha go amach a ríis le chun de chláir agus an slite ag Ronan Kilroy a túirtin seo go dtí Darren Morrissey seantar scór aige bhfuilte go háir aige tá ceann sin head is Aslan a chéad scór gan chlufann seo agus takeí hééis 2 méad agus 1 second déag agus an puinte sin fáilte ag chun de chláir agus anna scór ar fad. Seo chuganne buile amach an gúlbáide James Comerford tá mór fada machchan seo i gníomh go hálainne le buthain seo ag Shane Power siar an sin go dtí Paddy Spellman
Spellman a bullisteach sa spás an sin tá fádan. Si imi go chomán duine cíntecha ní si go teach líad fós de muir go sí bailí machanis agus is buile macha bheits an go chúlbáid a chun den chláid Mark Sheedy. Fád Willins Mark Sheedy Consin Cínte réine í áileach tá sí pucí sos an sin ag fearlá Páirc Fort Láirge Paddy Spellman a rá agus siar an sin nach an neacholaí láir Joe McDonald ag an lábhir slite a tala buile siar atá an go chun déich láid. Díad chan a líana ceann a 2 méadar a metha tógeal gCearnaigh sa bell. Seo chugad. Fergal Doherty. Fred Hegarty tá an lí hógeal. Búilte Hegarty agus tá sí chuide hena deastal ag Hegarty agus inis tá rá cholína chun an chláid chun éon scór fós ag Páirc Láirge. Seo chugad na cúlbáid i ríist. James Comerford a bol amach sin. James Comerford an argan tíb líana de tíb seo go fád cin leacholaí láir a puca suas James Cullinan a chu cáiltín sin Cullinan agus buide siar a bheits an na go Fort Láirge tíad a chuos fúine seo mar tá fáildínta Shane Power. Buide siar ar tá 62 méadar amach chun gúil agus sé David Comerford a thóg sí seo. David Comerford. Ran nach bhfuil cúpla trogtí ag áid a Harlan fáach an réiteir de scíide leis, agus ú sin an chéad scór an chlufa a áil go Fort Láirge, tá siad rá chuúnaí chun deire. Seachagan David Comerford, Brianna Widdensbrook, rí cinál le cabhú leis an trúna seo. Sí bhfuilte ige, tá sí an áard ige, Brianna sí seo gúil sí head a drastal agus tá anna cholín ag David Comerford. So, héis, 7 méad imara tá chéad scór, chláir a scór ag Páirc Láirge. Tá faointe in Aiceán, chun de chláir chun cín. Buile amach bhfuilte ríist ag Sheedy. Sí sa Jóna dosaí. Siar a hain siad go dtíon leacholaí láir ceann fada isteach chuig James Cullinan isteach a dro a go tosaí briste nuas an sin bertagal na dro an fedín bugus is sa góide Marco Cléirí ach ní éirín le síáil mar tá na cosantóirí hir an sin agus Carlo Sullivan a lan amach siar go dtíon cúlbáirí lan an cúlbáid amachí ó sí seo an argan tíb lína mar an ó sí amach a tíb lína chuine go hálaigh go dtínta go hálainn sin ag Sean Mackey agus Sean Mackey go leisteach an lán tosacht an sin pass báid sin pass a le tras na Páirc go go Juan an nún ar a gúne hall nó ar a tíb hall in sin GFC tá sí pucí suas an sin ag ón Gunning sinna captín chun de chláir agus glantamach sí sa dro na dosaí. Chun de chláir Rinneon sí láin huide trastan is go dtí Fred Hegarty a bóla isteach sa spás an sin ceile na tro dínta go ag an ggólaí an sin cólaí Fort Láirge slite pucí suas an sin aige be Carlo Sullivan tá háiltí rístin sin acu. Búil cín hí sa géirí fuca suas an argan tíb líine cínte réine áil. Tá sí fós ar a tála agus cínte réine í fuca tá sé. Sí, nu sa bheith títe, pucaí go glóte mar sin héin ag mar lá Páirc hiú go gháin agus tá sí cáilte ag siúd feiste mar tá sé húcáilte. Cínte réine, tá sí pucaí, tá mé hepa go fach se glán an tálaí sin, tá sí blocáil tíréis, léhéide go blocáil, tá dínta in sinna chun de chláir ach tá neacholaí láir Fort Láirge, Joe McDonald hir le hín cáin seo i lána, mairín le sí lána, tá sí glánta písa beag aige tras na Páirc an sin animbert ó Fort Láirge agus tá an lán tosach Sean Mackey a bhain sin agus tá sé le cos an áirde go le seaachúil se anna fórnecha de hóscóir tá ísisiil mar go púcáúin sin an éirí se go le bóla an cúlbáide an slite aige agus í glánta macha go dtí neacholaí láir sin James Cullinan. Alóganna go duine is go dtí Jamie Moylan
Mailin on skide soos het Joe le getosie en ver buggestig nie edinish die algen geet Babhta beide gneer och daar Babhta pukkie soos machine ek dink gonna tosie in shin gespult se trasna na park aan 'n fast trasna park in shin Harry de Harty Agason Schlitter aan 'n geilend te mogen shin na Lorna park dis soos ek Fátharta lagje gesê taste lis ver Fátharta lagje gimmert goma chine ver het die spelmen Paddy Spelben nach Farle gemmers gomashne own gunning a himmer cheer and shin gdin Farle so goni Joe Casey agus tugul shin cheer gdin cool bode Mark Sheedy hakema Skide Mark Sheedy kan more fathers nach die la nach far Spórt Láirge le sé nach ta titi wa ta shi ege machine far la park chine Hugo Kwan gdin chat trust and just go real and chat and can't chin chu Sheep again in the force. Sheep again in the force. Aan de gegeven John Joe Casey Gary for Kososki today. If for Kososki that sheep again is like Harry Doherty saw you at fall into chilling Harry Doherty. Agus Bulleton, will you see it on the Gufford Lord get here. He's phone shot. David Comerford. Oh, Kissy Concha. Drie trouwens daar gewoon teamline stoilum bij die smoe wel dan wordt bij de hoek zo had jammet we begon niet hier geloor na park David Comerford moet aan aan de voorne gaan goal score al had wij shall go voor mannen go say met die kaartje zo gaan David Comerford wil je hard like David Comerford die plan go maakt ze zag Fátharta niet dolem goal ze zag Fátharta bestel was een chin die Ciarán is de cushion the own gunning te maak Adeline cool agus spulje shaska cool gives on go for Láirge will you shaska cool David Comerford the story hook is he shall come Céadaoin Muir takkies tegen kindje ook je nooit getierde als het ook je shake en spotten. Zo weet je niet. Wel, ja, groot hier maar goed hier. On die schas gekoeld. Al vindt je een icon. Met Janus tegen gaan met tegen we katjes gegeet, ja. Zo gaan David Comerford. Bowling keen shot, and then she go my shot when the four-year goal score. David Comerford has again. August one with day, 3 second day. Cut so get there. Half inch until score at elevation. William so the droge tassie besteden was voor Tráchtaire voor Láirge we won elle de felse geleer de gele job en zijn ja goeie Lord Joe McDonald was van het talone en zit dus dat die Ciarán tasse van alles die fortste in Craobh wil ze Craobh met de holo wil falls in niet den rater de chance force hij Páirc Láirge beter score all in shot she here in Shane Power at the tala that she Hugo Kwan the Ciarán just a piece of goal into the gas and Céadaoin deal dummies had hele Paddy Spelman that she called it Paddy Spelman after he fallish that fell into agus a chance Páirc Láirge well on keen go hate with Sugla will you see it David Comerford David Comerford, Rachel Lane Concha Hogal, Team Morgan Lini, Carachel Cook Meder, die Jakke Machine Stroid. David Comerford. Took August a bull up. She had a crane and father, she gone for Shin August top of Láirge Hunteen, let's see Hulin and I paid it. August Trina Medig, August Carado second cut. 3-0. William Ach, with a one like a goal border. Mark Sheedy. One more father Mark Sheedy. Kindje die if Kosoos, dat she waren de dag later kalt Michael Collins is klantig Páirc Láirge so is joge dat sie ach niet dat die normale gantje maar dat she kalt waren ze so goed Joe Casey geschocht in Páirc Láirge dat valt in de slitter agus bulje mag dan go van de Clár Hockey Sosen Juggle Lord Juggle Daniel Coslow Lisher Schlitter
Bhfuil trastan seo gotí Fred Hegarty ar trastan cuairtú den gine pass thuirt agus gen pass Ciarán sin machchan sin gotí Rónan Kilroy Cán mór fádó Rónan Kilroy cúlbáide istíhin sin beidir ní tí glanta binte fortláge fór Cán an 100 mé chúl in seo tanna cúlaí géirí lanamach éile tíocht amach leis dit tinta ha céin ag na cúlaí agus ciú go ghána glána sit siar gotí cúlbáide agus an cúlbáide tút an Salivanda gon chin Johnson agan tíomhlína go teach ar tíomhlína agus is buile tíomhlína tá go chun den chláid. David Costello thugus sa ceán seo. Builteas teach sa spásig David Costello in sin cé a fosí fearfart láir hir le sin i leachúlaí láir. Joe McDonald agus sríiste i gúlbáide hain sin sa ceán sin. Gúlbáide a tuairteach. Builteas so sa dróna dosaí an slitar mí ó an tosach agus ón gólaíoch. Sin na chreidin sin i géirí ficusúas a sí fáilte éisin seo ag Port Láirge an ragan go chúlach tá sí na glanamachchan seach tá an húcalar cína ar fád agus seach a gin Port Láirge go leisteachan seo beidir go seansach sa sí glantamach a rís na béis sí glantamach ag na cúlaithe agus inis scáfáilinn sin tá Jamie Moylan agus glanan Jamie Moylan suas a ceán seo i drócha tosaí go an déach láir. Bhfuil fálann sin níl déir an réiteúr, bhfuil nó riil na buntaiste go dhéige tá Rónan Kilroy gal i drón trite tá sí Rónan Kilroy. Bhfuiln sin ceán sin isteach ceach bhfuil i ceán sin tá sí mú stoilm tá sí mú ar fóríil so fanan an scór. Trí chúlín in aid dó Port Láirge an cíine po goach tócaí go scipaí amachchan seo dró na dosaíthe agus í fáitigh Shane Power. Bhfuil isteach ag Shane Power tá sí fácin níon sin ag an versa gúne an sin geróide sé ach beidir an éidir sí maach ceach go leor ní éibrín mar tá fáildínta ige agus buileach atáin go chun den chláir. Tócaí go scipaí ag go lá tosach nó lá cholaí Robert Loftus go dtíon cúlbáide. Cúlbáide bula suas sa spás istíonn sin. Hála a tíomháil idir ggéire í áil ach tá Thomas a Hearn sin agus glantamach ag siúd. Seach a Port Láirge istí mé le chúl, beidir gúil seansa chúl in Jacob. Sí bhfuilte go hard bhfuilte ar i drastan cúlín atá bhí seansa ar chúl achas dóilm go sé thuchar sé an puinte chógeal agus an feartá gist ná Seán Mackey. Well, stoin gur gearúidir sé ar i ghulainne tú tseans litar ó sin mar a bhíns. An ceán seo tócaíach ag gúlbáide go dtí Jamie Moylan. Jamie Moylan á himar tír go dtí ón Gunning. Hinig hána sása dána bhfuil Gunning tá sé imi amach is le Port Láirge ceán seo. Buide tíomhlíne Bradley Pinkirk le hí thógeal. Bradley Pinkirk go le Pinkirk tá se fágáil agus Cahallos Sullivan a thócaí. Farhil bh gunad. Buide tíomhlíne bhfuilte go maige isteach sa spás a ríis cé a fosíú tá sí cáilte istíhin sin tá annach chaimlínte fáda idir ón Gunning agus geróidú sé sa gúneach tí glantamach a ní tí angagan tíomhlíne Port Láirge tíocht a ríist agus an slitar ag Shane Power. Shane Power a leisteach sí ag go fóil. Sí cáilte ag birte go bhí mulacha chélann sin agus seach a gaineach le chun den chláir a ríistí glanta suas a dro na go tosaíoch ní nach farháin leis tippadár leis essa Port Láirge le sé agus í builte suas a Cahallos Sullivan an Cahal Sullivan sus an sin ach tá lá cholaí hir. Glána siad amach a ceán sin ach go dtíon fear lá Páirce. Ábhaine go duine suas a dro na dosaíthe inis Bertis Port Láirge Pristin wasan seo. An Rónan Kilroy géireann slitir áil sí builte go dtí Daniel Costello steach sa spásains Daniel Costello tá lán cholaí deach amach agus Conor Lynch ar lána sa ceán sin amach agus seo chugaid Port Láirge ríisteach tá slitir cáilte acu agus í fáilte éisin seo mó lán na Páircí David Costello. Builte steachan sin ag Michael Collins ag bhfuil ceán sin tá sí mú ar fórí so fanan an scór. Trí chúlín in aig péide agus nína mé déag agus breis caite in seo. Chéad a chúlín in aig péide tá. Chéad a chúlín in aig péide.
Páirc Láirge chun cín. Slitar ar a tíhile go fácinn seo. An deacrach déag na himúí an behéad slitar na chuineil sin an gleitecha seo chugain. Chun Láirge go léon sí steach sa spásan sin tána. Cé fosicán seo an lantasach géiríáil Seán Arta. Ní sí fáte géanana na fós tá sí fáteiste sa gúine sin ag Fred Hegarty. Fred Hegarty bullin sé machchan seo ach Droichead bhíonnta mar tá sí cáilteach duine gona tosaithe duine gona cúlaíonn sin agus sí fáte sin seo Daniel Costello seansa scór builte go siúd builte go crín heidir drastan agus cúlín ag go chunda an chláir fiú méid caiite chéad a cúlín in áid trí atá Páirc Láirge an cúlín sin cí. Buileach le bullag James Comerford. Tá sin na warú husan seo man I léana berta nách a chéile in sin agus bhfuil réitir a ghilisteach. Joe Casey, ní seiltína Joe Casey atá agus stoile go bé Comerford a fearalach ní réitir a díana táda. Is cúlbáide Breanú James Comerford. Lána Páircinn sin, Cé fosicán seo. Cís fosa go bhar lá Páircis na Hugo Kwan, builte steach aige. Tróna can ísisiil isteach a tróna dosaithe. Tána cúla hir a láidir hir an sin, agus táin can sin chuir mú freisin tá sí leis le Páirc Láirge, trasgadí Shane Power. Shane Power, gadína Shane Power. Tá sé ggéire an slitar a bhfuil isteach tá sí blocáil sin nach tá sí go teach a tílíne agus is buile tílíne tá go Páirc Láirge. Buile tílíne go Páirc Láirge. Mark Hartley stoile mo thug sa ceann seo. Mark Hartley cuairtú den cíine pasúirt an pasta chuige ceach go leor ach ní sé gébriúach anhá mar tá si a treid hir an sin agus ón gunning captína fórneach an trit a go teach ó Páirc Láirge agus is le chunda chláir an buile tílíne. Builte siar go dtí an lán tosach an lá cholaí Robert Loftus tá sé húcailte sí bhaite leis rístige agus í bainte óhfuil bháin eile agus beidir gúil seansan seo ag chunda chláir ag Páirc Láirge ar is scór ach tá húcáil agus a blocáil ítach Matthew O'Halloran Sá Robert Dinton sin ige go éon dat. Slitar go tí sé bí a begaile céfasí fad an talún na bultin sin ag Jamie Moylan an agan tílína hall tá sí go tead a tílína hall agus is buile tílína tá go chunda chláir. Tá siar a tógeal Paddy Spillman. Paddy Spillman. Sgíle sin cáin seisteach dro go tosaíe. Sí sgíilteisteach ige beidir bhfuil seansan seo builte go háart cecha bhfuil cáin sin bhfuil sí head dras an tá muide a go bhfuil Seán Mackey an fuí sin agus anna cholín ag Seán Mackey so fágad sin bhfuil i bharna médi go dtí á cholín ríist chuig cholín in áid trí. Bhfuil amach tóci. An deacrachtaí ag imnóí an slitar a focusúas an tróna seo tá sí paci sos ag fear chun den chláir an fear lá Páircinn sin Daniel Costello ach tá sí cáilteige bhfuil bháin eile agus an slitar builteisteach sa spás ach ní léana an as Páirc Láirge ach tá burtas chun den chláir an agus i ggéirí seo lána tá sí gláint amach go dtí Joe Casey. Joe Casey a bolas siar go dtí ón gunning ach ten ón gunning siar ach ar in sin cosint tá Hugo Guam agus builinn se sin suasí i dro an fear fuair de puinte Seán Mackey. Seán Mackey a bolisteach sa spás bí a begáilinn sin go dtí garró ó sé go háard ó sé go crín agus tá dúpad scóir a dhéin Droichead Abhann ní Ciarnaigh. Sé cholín in áid trí Páirc Láirge an cín agus hartteid séú me go le. No mar sin fácaí sa géile an seo. Buile amach le bula ríist ag cúlbáide chun den chláir. Mark Sheedy. Is ganta seo tá sí builte suas an sinnéigeach tá sí bhaite leis an seo beidir bhfuil seans ag Fred Hegarty tá sé blocáil tá an blocáilachtaí a fad in seo tá cínte réin í sinna a lánach tá sí gníim mar sin héin ag
an fearfuir pointe ball agus sinna Sean Mackey so sa spása chun Sean Mackey tá se nach red géir hir an sin nach sí fáti deis go má hir an sin ag Joe Casey agus glanan na coolla hiamach sin so sa dro na tosí fáti deis ag Ronan Kilroy I gimach agus an pass siar in sin ach tá sí bainte sin go glótear fád go Daniel Costello agus seo chugann Páirc Ó chans beidir ag go lán tosach Sean Mackey leis gan sin gan marrá an coolbáid iste ru go coolbáid I gan sin sí sá fada Mark Sheedy glanta suas ag Mark Sheedy Justin was ríist burt hall na tro ach sé an cosintó a hagan amach leis a slitter agus an slitter ag fangan sé í in sin I ríistí ach sí cáilte go fóil lig beidir Tá sé tred le áil ríist agus se chugann Páirc Láirge gáil óhan go duine inis agus í builte suas zóna tosaí ach ní a tosa chána bhfuil Tá se na chreid agus na rébuiste hin sin idir ferre a hat slaat sinna Pat Walsh an hiún go dtí se an slitter inis ag Pat Walsh go Páirc Láirge I mín se sií go dtí Shane Power hí blochailte go hála hir an sin agus seach gan amach le fear chun de chláir mai tú hálarin agus glanta suas an seo chun de chláir dro go tosíocht tá na coolla agus iad tuaigh anna sár hasíoch chun de chláirí puí suas mar sin héin hir an sin ag an bhar a slaat Michael Collins í fátíine sé Ronan Kilroy ru sé ráda lethe sé rádaí agus nimach go ceiscéimechaí agus is builletán go Páirc Láirge buile sír hir na le héin go fáid David Comerford thugus I cáinte sí wad amach agus dhéana sé Scuid sé stecha dro na dosaí á gear imní gearige tínta go maige Dim sé dear sin go fiú go cháin tá seans beidir a scóraige David Comerford tá mór mílte hard má tá sí an bhfuil sin pola tá an tí eis an nimmartí sinach hiartá an lán tosach a géirí flán cholaí Robert Loftus a géirí lán amach ní sí glanta go fólaige mar tá sé sáinní in sin tá an réitear ará go tí chuní rádaige agus is builleisteach buile síiristeach atá go Páirc Láirge agus tá an coolbáide hééis rud a cinnte rála sé réiteúid so tá an slitter tucaí díide chamach a ré an chúl den lína 5 méidir agus tíanaan se rud í bhád ní sés go stóí a go David Comerford den buile síir se. Well, se an anna bharna de bhéadú tiile Praseach ceartínta go go háin agus tógtar amach buile sírt amach atá mar ní réile leis teanghfuilíonna lethe chorbe I tíal ní réis teanghfuil ceartííonna lethe sá buile amach atá go an nach láid builte sós I drona dosaí bhuiir bháin eile go leor slitar builte sós in sin ach tá cínte a bhéon dal an cííine in coolathe láidir atá ag Páirc Láirge Tá se an bhrús a gálan an sin bhfuil cí imimiúí in tíir éí fugus suas Tá sé go tíach a tíomh lína stoil go le chun de chláir cáinte de be Tá mé rá go be agus buile tíomh línatá go chun de chláir Anúméid I d mutéine agus le áma sí builte traslan sin ag Fred Hegarty Paul bhíon smuoine goach ní réibre se ceart mar sin éon fáitin sin ag Sean Mackey agus builte nún ag Sean Mackey ar a gúide Hála fiú hála sin ceán mór mílte chád a stecha drón chóil má tá sí an ceán anna chotardeach is na béla chóil Cóil ach tá an réiteúid a gáilisteach tá an réiteúid a gáilisteach beidir go rud ag in bhacha sé rud a chin Pat Walsh stoilm hanga leheach bhí sé stimúlach an chóilbáid is dói agus téad se go gurín cúil sin ar ceall Tá sé caintis do mír agus téad muid níheas buile sír amach atá an cúil chur ar ceall buile sír amach fan na scór sé chúlína 93 nua méid fanta é sé slúa ar an
trúna fuórse, builte amach go gólbáide. Mark Sheedy. Rís sanna cúlaí wadra láidir go hosaí chunneach láir agus tá ceanseach glantas ó sí blocailte bhfuil bháin eile go léidir go bhlocáil mar atá beidir gúil chansan seo níl tan chans seo mí tan cúlbáid tíocht amach James Comerford tá sí James bailín sé agus tugann sé amachí bhfuil sé amach an seoíochtta sí go teach le tílíne agus bhfuil tílíne tá go chundaíon chláir Tá anna de fiidir fád Jamie Moyle le hógeal tá se go le fágáil Tá John Shirley tógeal scarhain le áma Bhfuilte traslan sinnig Daniel Costello Tá anna bhá bhfuilte trasla Costello níl na tasí an anna ifo suas mar sin héin beidir go becha fós ní tá na cúlaí róláide fád agus seocha go amach le cúlaí fort láige agus an fear hosa sinna fíochar cúnaí lánan sa ceantin go deáil tíhfuile go fád cinn agus tá sí fáilte Shane Power tá sí cáilte Shane Power trí fáilte éisiige tu go tean pass isteach sin sa spásúil sean sa scór trí builte go hád bhfuil ceantin an tá anna cholíre fád hála de tíhfuile go fád go go cuam stoilm go fuil an ceantin Lenn méidir go bé nó méid bháin breise bhí sein Nú méid bháin agus tá nú méid siúntaach nach caiite hána hin seo chugann inis chunneach láir ar rud a íadna mar tá sin céad a cholíonn chun deireach ní rudí géimnúach anhhaáil chugabh tá leacholí láir agus an slitar ag James Cullen nach trí cáil teige tá buile sír an seach go i le dáid nach chuil buile sír agus fáildínt an sin ag na cúlaithe agus an fáildínta in leacholí láir James Cullen agus buile sír atá go chunneach láir agus seansa go bhharna leidú go dtí trí cholín agus tá muid 7 head an an breisiú fógraíh 7 cúlín in áid trí Páirc láige chun cín agus Fred Hegarty na hí an buile sír seo hógeal tíireach ar a lína cearcha 2 méadar a ha gimmert pellin trúna seo so hi go bed an buile deidir gon leis seo Fred Hegarty Beanna bhfuil is puca agus a bula agus á bula go crín agus sin cá sin head drastal só tá an bharna leidíine scutí trí cholín 7 cead agus sinna tá an réitú i ggéad litir tá le ámasrit an Páirc Ciarnaigh inrehead áí Ciarnaigh agus tá trúna fuórfánta seo Páirc Láirge galchan cí galisteach siad chun cín ag de áma 7 cholín atá ag Páirc Láirge agus 7 cholín ag chunta an chláir. Be mu éis go gúid atá le. Á túirtin seo go dtí Darren Morrissey seansar scóraige bhfuilte go háir ag tá ceáin sin head is Aslan i chéad scór gan chlufann seo a go fúil beidir gúil seansa chúlaiste in Jacob sí bhfuilte go háir bhfuilte head is Aslan cúlín atá bhí seansar cúil agus stoilm go steach ag beidir gúil seansan seo bhfuilte go háir cecha bhfuil ceáin sin bhfuil sí head is Aslan tá muidir a go bhfuil Sean Mackey fuí sin agus Sean Mackey a bhfuilisteach sa spás pí beáilín sin go dtí garró ó sé go háir ó sé go crín agus tá dúpal scóir dhéin sa spásúil seansa scór tí bhfuilte go háir bhfuil ceáin sin an tá anna cholíre fád hála de tíhfuile go fád go cuam stoilm
Fí Craobh na Mún san na Manaíocht agus ag le ama tá Páirc Láirge trí chúlín sin na cín náide 7 go siúd agus náide 4 ag chun a Clár agus réitú de fannach go mé chuile an imí gan fád go sé tústa sin ná le trúnú na heirh bheith fuair ar fad méid grí bhíáí tríáí smú mar an áirdó sé go léir chéile tá an slitar caitisteach tús chu leis dá le agus sudar leis an líorthóid tá dar mó rónaí boilte go hádaige go chun a Chláir ach chluite núna chluid tá sí chuide mú agus head fóraí. Ba cumach le bulaigh James Comerford John mór fada boilte James Comerford Rís ní san ben solas a dhéanú ceir a dhéanana tá cinnte go leor go na himbearí an slitar a focusúas. So de gimar de style takeú a sí focusúas sin ag Joe Casey. Joe Casey a glána. Could con na Chláir in an sí. There are 2 changes on the first team. Number 18 Ryan Hayes and number 22 Paul Rogers replace number 12 Harry Doherty and number 13 Mark O'Cleary. Áhrú tá costín sin Mark O'Cleary agus Harry Doherty agus istí tá Ryan Hayes ar an acu agus cumú lín se chugann Allir tíhfuil is go fád bhfuil siartán go Páirc Láirge is James Comerford teací amach léon ceann seo thugeal James Comerford se thugeal lámach ar bilithe Bhuí began í na gáardú ríos go léir mar atá agus be sí gin leachúna go chun a Chláir. Tá slitar le chun a Chláir ríos agus í Ronan Kilroy. Ronan bhfuil fáilní tar níla a réitúid siar go dtí Matthew O'Halloran. Matthew O'Halloran a tastal leis pasta isteach sin go glóite ar fád cánád na cholí ar fád isteach sin ag Fred Hegarty ag ní Fred a bhíán nach a fearan agus isteach dtí a Ryan Hayes gus dóilm leis i gáin sin agus pointin sin. Agus in is tá gána leide go dtí chulí. Bwyle mach le bola. Cúbáid ríis, bwlte mach ag siúd. Sí sa drocha tasí o'r bháin eile. Chun a Chláir fewsú go léir chéile. Slitar pacísós mar sin hénig Sean Mackey. Se an lán tasach atá ag Páirc Láirge steach a drocha chuid tasí géiríálta Gerard O'Shea. Gerard O'Shea ar a tála, agus tar hála tíhfuile eile an fáilcinis, tí cinnte réana focusúas go leor ó sin na tálaún tróna seo. Cinnte réana slitar a lána, cúlathe i géirí lána agus na tasí géire í focusúas ach tá agus chun na Chláir tíocht amach leis a slitar gus tugann sin pass amach go tí James Cullinan an le chulaigh Láir. Glánan se sin suasí i John chu tasí dhéon sí roiada a churbe tí go glóte sin go bhar tháinig isteach ar bháil sin Michael Power an idé. Michael Power na Chláir ó lethúáilte sin tá Paddy Spellman ach tá slitar fósa nimmert agus í an Argantí líne ag tí híos gan fád gus suasí na cúlaithe ríiste agus é gláán amach agus Matthew O'Halloran Matthew O'Halloran is slitar chun sé siaraí go dtíon cúlbáide. Mark Sheedy ó scríle fada. Tá nána a hallar tíhfuile go fáilcinis ach tá buna gapal dínta sin na cúlaithe ach tá sí cáilte agus méid sin ráitim tá sí cáilte acu mar sin héin hir an sin Hugo Kwame tá hir meas go chuid cúlaithe agus seocha gan amach le Páirc Láirge agus buin sé trasta Sidí ceann mór mílte hard but isteach mé le chóil tú cúlbáide tíocht amach tá sí dínta go maigh gúlbáide. Néir lei sin lána tá fáil dínta an réitúid agus buile amach atá go chun na Chláir. Seach gúlín na chúlín agus chéad dú méid caite san dáile. Réitúid a caint le bertin beíonn sin gus carta buí a chuige go buna cúpa réannas tá
Tá daoine tíochtasteach an réitúna se leisteach út se le labhairt le daoine cínt níl. Agus tá sé scríomhar is stáir aréanas. Agus inis bhfuil saor hallar tí bhile an fáice. Go fort Láirge. Tá an áard isteach mé le chóil bhfuil sí an ní. Tá sí fórí sa stoiling bé David Comerford go hógaí ní héach a fear le Páirc go hógaí. Agus an buile amach tógaí ríist. Ní gníomh go hálan in sin agus se chugann chun nach láir ar an sí ríist í fáitin seoil Daniel Caslow bhfuil sé Caslow ceann áard cecha bhfuil ceann sin bhfuil sí an tá sí an agus ní leid na fórne a chen cholín amháin. 7-6 7-6 dá cholín chéad dá cholín gan dá leach fáitin Páirc Láirge agus chuna me go le caite Páirc Láirge gal an sí bhfuil fáiln sin níl tá de réitúirtí nó fáiln sin ar Páirc Láirge agus is buile saor atá go Páirc Láirge mothláir na Páirc. Is sé bé Comerford agus amach le ceann seo thógeal. Stoilm go beidir go bé. Fáil díntan sin, Seán Mackey fearad ar na fáile. Agus tá an slitar tíre chuir lína lár Páirc. An slórá Gerá tógeal is ná bhí cheach ní dóilm gúil. Tíadach gláán lár na Páirc. David Comerford. Tá sé crumá agus é pick up. Agus a bhfuilte an ádaige bhfuil sí casta tá sí casta agus go timú ar fóraí. Éidir chu bhuaig Páirc Láirge sa dáile. Bhúlbáide scipaí go maith chutí Matthew O'Halloran. Dútarí Matthew O'Halloran is léirigh go sa dáirne si tuir a chamáis. Lánan se suasaí dro na dosaí Bertas Páirc Láirge sin duine go bhúilte faoin duine eile. Cí téréine slitar áil tá sí bailí mar sin éananig fearaigen as Páirc Láirge hir an sin an leacholí láir is dóilm John McDonald siar písa be galinn seo go dtí cahal Sullivan agus siar go dtíon cúlbáide James Comerford. Lánta suasaí dro na dosaí James Comerford. Tá slitar bestí nuas a ríist agus go lech láir dtíon na bhaidí sábs na cúlaí inis agus slitar ra go bhfuil seansa go baga le chó scór. Bhfuil sa go háir de stechan sin tá sí sin go leabhla coilte agus neannaí táid a eiste sin agus seo chugann Páirc Láirge ggéar an slitar a lána suasanna seach túil fáiln sin níl de an réitúir agus réitúir a scríile le go leor sí chuine an aige agus bhuiile saor tucaí an réitúir a naim chuine sé slitar a bhád an báta sin. Bhuiile saor atá go chunnaigh láir be sin nánacha le chó scóran is. Maidín le Fred Hegarty, tá siúla nún le hín ceann seo ó thógeal. Sin an fórneach a ré chó scór, ní scóra Páirc Láirge fós sa dáir le seo. Agus tá teanaisteach ar a 8 méid sa dáir le. Seo chugann Fred Hegarty. Sin an fórneach a ré chó scór. Pick up, agus a bóla, agus ceach bhfuil si tá nuair a brenn bhfuil chéile, tá sí head i trasnán agus tá na fórne ar chó scór agus 8 méid agus 7 caite sa dáir le. James Comerford. Go amach tógtí ceann an bhá bhfuilte amach go dtí Joe McDonald. Joe McDonald a scíle suas a Joe tá sí gníomh go hálaí thusa sin ag Seán Mackey an Iomána a bhar seo, Seán Mackey ó bolasteach sa spása sin. Bwylta mach ar isgyddi Seán Mackey, bwylta Seán Mackey wyl si on. Tá sí mú. Tá mwyte ffordd logir ag si on. Ach ní dóilm gyra, le fe ffilio. Ní dóilm gyra sio. Ní mwyn sgol on le hi eich cael. Ní dóilm gyra si on. Sio chog yn ystydych, nian o'n mwyte nimmert. Mwyn y thiwel ag yn holler y thiw hol gan ffordd. Agus. Beth go darneach an ceann sin, an tí caiinteáil me clufa háart a tá slitar hálar a tíhhailín is agus chun é chláir i dtíanana bhhaid ní sort, tá síiste hin sin ag Seán Arthur. Cáilte Arthur, go teach an tí lína imí go chumán ar Páirc Láirge agus is buile tí lína tá go chun é chláir hálar a tíhhaile.
Sean Arthur hooked this season, which is a foggle. She took it, Bishopig, she fought it actually. These take it, drill, she score a shin, but took a hard again, as she moved. Hanga said 4 heels, so Fátharta and score. Big shot going in the team. William Achtorki, relative shot on forward. Here for see. He's fooling shot, and she fought it. Sean Mackey fouled it, Sean Mackey. Augustus. Will you see it all? Go for it, Láirge. David Comerford, the shoulder and all, come all. And he can't show Hogel, so she did Lár Páirc. She heard Ashal Shearbag and Ian, so she needs to share now Lár Páirc. We have a kinch of Colchi, not Hogel less. She did her in as well, so she took him up again in Timogan, Schachtu Meter, Schachtu Meter. Shaska Cook made the Honda Clár and Machit in the Togel, Shaska Cook, if the session, the Togel keen shot. Go first, Láirge. David Comerford. Put on Nordic, David Comerford, and you go, she's on to she's the gCearnaigh. Go for there and Shingle Holland, you found the Robert Loftus, the Lemons, Glavin Chilamacha con shot. Well, you check Lanta Hillis go home on force, because she went to all and showing this good. Darren Maroney is built to start in his Joe Casey, that's a sport and chin. Key of a sip, kids go a little Babhta, she's still chin. Fred Hegarty, Bulla, get a willy conscience. Oh, she moved at 4 and chance again after she can move again. August William Macher on the whole body east. James Comerford, Herweg nog to Darja. Herweg nog het vaat to Darja. John Shep will to machen the shit. James Comerford, Con more father. Christian was. Bulkini in the show. Fought it. Ashik Páirc Láirge will fall in the chin. Neil. Oh, dead and right to Gurasha Brew River. August Cool Bullisir go. Van der Clár and cool body. Queen you hear the Machli Hogel. Fog and shade. August. Don't know to be. Fred Hegarty to a little yellow heat shot fishing. That's a wada mach. That's a John shot. Shachoganya, pulled to noon at the Glihan Hall in Shin. It was Gary Alta, Michael Collins. Michael Collins said a Tala. Stitter got a mach. I guess the Bulletini in it all. Go for Láirge. Bulletini go for Láirge. Cool body tegen de maat. Beter goal reeds er is kinny en wil je Ciarán aan gestolen gebaar maar dan cool body tegen maar lei hoogje. James Comerford. Wil je Ciarán? Pultjes was James Comerford haalde dat hij wil doen voor. Dus nu is het staan cool hier daar kon de Clár het fout zo leren hele position blokken te maken zien voor te sterken zijn chance Craobh Shea wil toch Shea dan kan je move fresh en drie keer kunnen move hey Páirc Láirge is daar ja Mark Sheedy east kan more hard she zit zo getasseerd bestaan was Bulkini Milanita, did he get the market and fashion Carlos Sullivan, and her Sullivan, so it's no Dusty here in Shin, and then no Shea, Craobh Shea beyond that patch Welsh, the sheep might take over the shop of the mark, let the Nechloi, what you want, Ella. I was saying, then we took on the Nechloi, which is the capital goal, should have done the club of Shaw Wolfens, oh, top will you see and should have will you see a mark at all, go for Láirge, kick a stock on the Nechloi, came to our Willie, Jack Meskill, Rachel here to start a story. So Jack Meskill is here to start as Michael Collins again. Jack Meskill, it's here Michael Collins again. Come forward. Will you see it on? Change the player side. Number 20, Jack Meskill replaces number 11, Michael Collins. Will you see it on? Did it make hard tomorrow? From the Clár. It's on cool boy, Mark Sheedy took him off a playing con show again. Mark Sheedy.
All more will take Mark Sheedy, Stimel, Hul, Can on the Hunter. Ooh, the she got to move. That's it for real. Real Dinig in a come on the need idleness tangwilly in the leher, so she move. So, Jochen James coming through the east. William Ach. All more will to so sing it. The student was one element for the ration here. Joe Casey and Joe Casey on pass. That's an owner going to go down and shoot Quanta, Ronan Kilroy. That's a spot in Kilroy. After a long holy check the mark. That means rugby after she forgot to get the shot again. When they fly the dishes to Miller Hole, and then she gone shot. Can they so take goal by it? Oh, what a dress on. He maybe she got the steps in Younger. And a dress on the stuck on their fly. Got to come keen. August with this keen, yeah, ballast steps at all, yeah. Hook no me Degas visit 3 second kite. 8 na je schacht, kon der fly gewoon clean. Score al had a look with Iomána. Nach niet het van onder gehinter dat had maar één, maar kijk wat je van te tellen, dat hij had bij voor el vaart. Zit er hadden het hier wel ook nog voor. Kon hij klaar dit zich de eerste. Zit er raken, wat hij stille het niet, maar dan er al lekker aan, dat hij bolt zich hard. Maar kan je dus wel moe. Agus het Ciarán gaat je moe, agus kan wel lekker moe voor dat Páirc Gavin Maroney, voor de moe kan je. Fátharta nog. James kommer voor het daar ja. Hoog heb je net een kort Láirge. Dan gaat dit stukje tegen gCearnaigh. Dit kun je maken gCearnaigh. Alles. Dus dit is een lang goelie zegt dat mag. Een lang goelie had dat al een show. Top. Maar dat is een lang goelie. Connor Lynch ver aan Láirge. Niet rugby gemaakt hebben. Dat boel je Ciarán is check Páirc Láirge. Chance komen naar de lasje. Hoog scoren eerst. Agus. David Comerford, a hook is shot. We're all this cats a doke shay. Slow brush in the brand with a glyph. Shock David Comerford. After Shaska Cook made a mach. Bug nach well, Shaski 3 made a mach on goal. Och the shaft. Comerford the Craobh. Look as a bullet. Dat is zacht terug, dat is zacht green. Ja, dit rest dan tot een volgende goal scoren eerst. Och goal in een team. Schacht nu met die katjes te daar ja. Arroy in Páirc Láirge. Arroy in Páirc Láirge, maar we zijn dus dan daar op zijn dien. Het zegt de sterke de Páirc in shot op Páirc Ó. Substitution on the Waterford side, number 17. Agus ik geef dat Pat Walsh. Replaces number 11, Pat Walsh. Páirc Ó, tak is sterk. Pat Walsh mee. Pat Walsh mee in voor Páirc Ó tak is sterk. William Ach toki in goal worden. Maar Sheedy. Even gaan John lang goal die zich te maken eerst tussen Connor Lynch. Komt ze zoals spassen. Spassen geschoot. Dat is spassen chin. Als je ja die scoort ik en Shane Power. Kan er klaar. Threat. Zijn slitter snel. Niet je vaart again naar post. Kiet er niet focuseert. Dat je focuseert is. Die waren Páirc Darren Maroney. Darren Maroney pass over in good in Holland. Die wil ik op Páirc is. Ronan Kilroy. Ronan Kilroy op bolle sterk. Allemaal met zich sterkste spaas. Dat geshoot een cushion van Connor Lynch. Agus Connor Lynch when you should was with the Bradley Pinkirk was will take Bradley he can sort so down the will shay agus ta she actually is in Charlotte le kon de Clár ta fault det ge var halt sterk meskel agus ta bulje serie Páirc Láirge hier en alle heel gevaar Toki geskip je sterk in Carlos Sullivan zeg het zo getassier so the court to Sean Mackey will take a hard chin get holy conscience Tashimu el foril agus van een score Craobh en 8 punten team score al elevation niet meer met die kaart dan wil je maar Toki ik raak Sheedy zo zit er ook dat zie je precies Holland Joy Ronan Kilroy Kilroy ik ben je geen able chima Magalor niet able Colin in the thread in it. Páirc Láirge was hier in Chinny Masson Gussentori to David Comerford.
David Comerford, the Blanche Noon Chidi at the Tiwale con Falconish. You the gear Mackie all. Sean Mackie on your Schlitter in me way. She get east, will take a shoot, get Willie Conscion. On the way the band with the hill east. To no chance of the could move. A crane, I don't knock up level fitness. Could move a portage Sadar. So how good Mark Sheedy east. Holler the well looking for finish. Key for C shop. On the cool Higgle Lodger, will you? So who cuts it? Keated. Iomána Mark, Keated any all Hallenoon, the Gary for Casosin Chin, Daniel Castle. Daniel Castle, the Hullo in the try to get on Slitteral. She focused like Farah Sport Láirge. Will to stack it so the Dossi, Key for Sikancha. She even go Hall in the station as Skirshag, a second did it. Augustina Shane Power will take power. August Port Láirge on Keen. Shane Power, the Sikancha. Just Port Láirge on Keen. Lee and I hope. Pokemon, Port Láirge gets the east, or in a good dinner. Stachan Sharish Quitty, Garrod O'Shea, Kerry Conscion, Tashimu, and 4-8. Manuel in a content Clár. Tichter Stachta Michael Power. Substituted on the clear side, number Sean 19, Arthur, Michael Power replaces number 14, Sean Arthur. Sean Arthur, Gimmert. Zo goed. William Ach. Mark Sheedy. Lee Hocht. Dan zit ook te maken de teamshot op Falconish. Agus speel je team in het aan. Begon en Clár. Jack Meskill. Pocket Jack Meskill agus Tokyo Ronan Kilroy. Ronan Kilroy. Nu ser Wunsrahat á Freeway Mert. Unique on the source down, but she fought to Dash and Shoy, Paddy Spellman. Paddy Spellman is to the chest steps Spórt and Chidi. I guess he fought it. If David Comerford, Trust and Chuck D. Hugo Kwan, will take a shoot. Is that a male hole? You have to see her, she go for Holland here and Chin. I goes into her own gunning, it was own gunning at the chap pressure here. There's a bass, the idea that she blew my card. She called to Hillis Golden of Vosa, come see that showing the Shadish, the Port Láirge, was Shane Power. Shane Power, she fought to Dash and Shaggy Holy Lord, because James Cullen and also was going to Lord, stack it through the see where the one left. Cool here, Gabriel Gomago, Fort Láirge, Hall, the team should go forward, the over and go down in ish, Hall and Chin, you see fought to Carlos Sullivan. O'Sullivan, she might have what on right to the rock, kicks, will you see her, tilt it, Econ, the Clár, Hall and Chin, so now it's not in Africa, and you're Mark Gould and Cheston, because the sign she took the knife that he killed it. Will you see her? Don't go on the Clár. Fred Hegarty here in Chinley Hogyal. Does I watch here, Stoydom? Shagala tog al Renus that she Nina Schachtus lad Fort Láirge. The Clár came to our well in. Shachakin Bulliasir or Fred Hegarty. We'll take Hegarty, Matashi on Tashi Gahin to her fad, Tashin gone a holy in her fad. And a holy in her fad. Fred Hegarty, California, host score released. August Hart Shane Megalia Fanta Suglafa. When he scored a little Babhta. Martin score al Harve Ishel fad and chop go Iomána agus Shochagan Iomána Fort Láirge Thomas Ahern will just that's was Thomas Ahern nach ní réibling Conscion Romaro Martha she well be she because was that she called take fach na Clár agus Shochagan ríist chun de Clár in sí bult steach go Conscion han tá sí gúl báde ní mé gúl báde agus réibling sí Iomána
Mark Sheedy took a check Tom or Father he can start to Downey or big goal chance is the enjoy Farlar Park but Láirge should go Kwan in the Nooney Tivshin agus on the facility will go for finish will chance to score will to go hard the draw and hole will Ciarán Tashian and the hole in it Fad export Láirge agus Chummer to be Yachuli Lord the bay for in Conscience John McDonald well man another all let man Yekim Cartile be free nach. Ja moet zoelen dat je moet beetje bij Hugo kwam voor die. Dat gaan we niet willen maken ook. Je van zijn kantje hoort zien in de halen waar wie zien in dus gaat zij die stil niet krijgt dan komen voor die vooral ik zeg het bal zijn 4 koning. Ik zag ook kan daar Clár in slip te raken op zo. Dat zijn de Wilkin hier zijn die twee niet focussen. De magelijkheid van Láirge is dus klaar te maken. Gaan we gaan gewaar Láirpark Paddy Spellman gaan de Clár hier een lang goalie. Dus Robert Loftus en Glanna mag het zitten. Die fout hier een Jamie Moylan. Wil take Jamie Moylan. Krijgen we een in de hele goal kan aan de 100. Ik ga te boe dus voor dus van een score. Nee gedaan. Nee goalie. Ik kon de Clár echt de goalie voor Láirge. Ook nu met nummer Fátharta. Ook nu met Fátharta. Ronan Key ligt de sterk van. Hij is vandaag met een slitterbal te maken. Student was het chill. Dus Tráchtaire high Gary for Sean Mackey wil zich hard again. En een goalie in Sean Mackey. En een goalie in Fad. Sean Mackey is in is daar af hoe dit met de voorne. August number 9 Darren Maroney. Darren Maroney en me. August Ronan Keane tak is daar shot. Ronan Keane hoe die net in de voorne. Hier gaan je Port Láirge van Keane agus Céadaoin met Fátharta. Céadaoin met Mark Sheedy. Wil te zien Mark Sheedy droog het tasseer. Dit is het jump op. Wil je zien Port serie kon de Clár. Wil je zien die stukken 60 meter. Agus Fred Hegarty tegen de maag, dat hele hoog. Fred Hegarty. Het is een gigantisch. Wel, we niet kunnen maar rijden. Dit is je rijdt de rest dan. Dit is Fátharta. Maar het ziet nu met Gullier. Nummer 7. Dat gaat ja. Ja, nu weer de spuk erin dus. Zet ook al aan. Wil Conscience wil move, kunnen move ervoorheen. Je kunt move ik heb zijn duimshoe hebben we gedaan. Ik heb daar dat na komt de 40 Agus nou de hier kan hij nooit niet. Kan er Clár de dag hoedje van Key. We kunnen niet even in de shed James Comerford dus een William maar. Maar weet je de run als je wil. Harder. On the Gullier Fátharta go hefigul agus hier sin nach si gotí agus fáidir seo agus bulte soas sin Ryan Hayes is méle húl gan an nach contorte méle húl ce a hall is de Joel chance hechol hí se le kon de Clár le kon de Clár agus nei him baby it coúdé agus stoile ma fuí sé Fred Hegarty a fu in cool agus tá si coolína bháin chun Keane. Agus zijn die even voor het Láirge is. Je zijn een keer al sterk le scoren. Lacht de fouten. Eigen lang goalie zegt er maar. Les is litter goed. Je kalt tegen hier. Je fouten rest. Matthew Halleren. Wel is daar. Matthew Halleren dan slitter de talen. Pukkie zoals machine. Oh, zeg maar vallen. Chillig de retur. Nachwil. Ga die in de shit. Boos. Voilà Port Láirge punt liggen. Krijgt door die schem. Cool chin voor Fred Hegarty. Dan slitter hem op. Han slutter agus tá se over hús a gánan in segus gus le chun de Clár an bhuiile tí líne agus tá tean isci darní cheappaní James Cullinan agus sé fós ar hiocht agus ní réon defiad ar dó geall cín seo. Tá siad coolíoch an cín hí an í an náide híine agus Daniel Costello hógus a bhuiile tí líne. Daniel Costello
ísisiil fan na talún nach chun casú an slitar sin agus í fáilte sin ag an Kilroy tá sé cáilte ag an Kilroy búilte siar an sidige agus í Craobh sé a bólisteach céafas an cánseo ní sí fáilte géan na fós hir a cosisiú sin tá Matthew O'Halloran in géireacht amach ó tá sí bainte go Matthew O'Halloran i leis an seo ige mar contorta Sean Mackey can sa gé búilte go háda ige cecha bhfuil can sin tá na fórne chóscór dailam tá na fórne chóscór anna cholín sin ag Sean Mackey hína dói ag an náidir ní 3 second tá fanta 3 second seocha gunne cóilbáide Mark Shelby Mark Sheedy ó bol amachánú me breise tá ag seocha gunn chun nach láir éis chance go siúda al cín búilte steach cecha bhfuil can sin go bhar sí eile draslád anna cholín agus an fear a fuidir can sin an fear a fuidir cúl a bé well sé díireach an fear ceanna céine tuna Fred Hegarty seocha gunn Port Lord geríistegal soos droon chool kan na de 100 mil chool tan cool baariste dat zie je niet ag Sheedy Scotland Sheedy mag kancha soos het droon dat zie is beste noos wat ration shot ag Bradley Pinkert is gedee in Lar Parky Hugo kwam sterkste spaas in Hugo kwam in kancha go tú ná fáilta Sean Mackey bhfuil bháin eile Sean Mackey tá fáil sí chunne rád Sean Mackey de a réitú agus buile siar amach atá a go chun leich láid. Buile siar amach tá trícha nóméid an dá trícha second an dá nóméid breise im caite buile siar go chun leich láid í léid a fidir ab siúd é cúlí chun cín cúl agus de gúlín an aigá chúlín déag an cúlbáide Mark Sheedy take amach é hógeal muir a ginn se cho cenáte sa dóti sé agus seocha gunne nóméid is 10 second fanta bhfuil Sheedy soos a drón na dosí hin sin céaf sa canse ní féiní mar tá lán chola hir an sin agus na Conor Lynch agus Conor Lynch tíocht amach Conor Lynch sé slitar glanna Conor Lynch suasí céaf sa canse gus tú nós anharna tílína go tamach a tílína le chun de chláir i cansin go dóilm go le chun de chláir i cansin ach tá sí fáilte reis mar sin héad the threatening shit Mackie he son into the she got to make the series to slip on the floor the chef yeah the slip for floor the cancha the whole time 3 second fanta 3 second Bradley Pinkert go hook as he shot to go along le doing right to chance one look for floor the story up fucking on Tama in fanta die gaan shot at 10 second they could have changed cancha kun shasta drone dat zie van een return no met de one edit she bestin was in chin which what again the need van de cool here dat moet je zeggen maar egg kon de glad Augusta Cartele spontin show stoilum will Cartele spontin job on Richard the kinds Augusta Shakins le Shane Power agus casual amach dú so bhfuil imreoir chun de ceach go leor Bé ó sé nó Powertán Gearóid ó sé stoilm ó carta le fáilige go carta buí thuair sé ó na dús an scríb dínta sé carta buí tá Tom Caite agus buileach atá go chun de chláir iad puinte chun cín hína dé na náide dóide Mark Sheedy leis ganseo hína dé sin tríide na náide dóide ag Port Láirge sin tá neadach dearnach sétí agus a buite le an fointe bháin ige chun de chláir ní sam na ríide beidir go scór an grúpa ceirte bheánach Hannig kon de chláir i reis sa dáil agus sé cool sin foiil an fersa gúine Fred Hegarty rú an clufiise na ríide go chun de chláir. Mar sin clufgréochnaí buga an choúlína bháinna chun de chláir sean tróna seo an scóirtéire chun de chláir cólagus de gúlín Port Láirge gá choúlín déag. Weimse agus ó éman tróna mai.
a túirtin seo go dtí Darren Morrissey chances scóraige bhfuilte go háirdaige tá ceann sin head is Aslan a chéad scór gan chluffin seo a go fúil beidir gúil chance chúlaiste in Jacob sí bhfuilte go háir bhfuilte head is Aslan cúlín atá bhí chance ar cúil achos dóilm go steach beidir gúil chance seo bhfuilte go háir cecha bhfuil ceann sin bhfuil sí head is Aslan tá muidir a go bhfuil Sean Mackey fuí sin agus Sean Mackey a bhfuilisteach sa spás pí beáilinn sin go dtí garró ó sé go háir ó sé go crín agus tá dúpad scóir dhéin sa spásúil chance scór tí bhfuilte go háir bhfuil ceann sin an tá ana cholíre fád hála de tíhile go fád go bh cúgó se Daniel Costello bhfuilte Costello ceann áirt cecha bhfuil ceann sin go tí an tá sí an agus tí leite na fórne a ché cholí amháin. Is de mille goal in de gansha kan is zo te goalbare het is Drastan hi mag sig te slecht sin jangach han het Drastan agus dat kusje sekindere agus sin Shane Power will take Power agus top port log like 1 Shane Power is ganshin just Guinness will chance score will to go hard de stach draw en goal will Ciarán Tashian aan de goaline fad export log agus tritle high gereal for Sean Mackey bhfuilte go háirdaige anna cholín ag Sean Mackey anna cholín ar fad ag Ryan Hayes is tí méle chúl gan anna chuntarta méle chúl ce a hálas is tí se bhfuil chance hechúil go hí se cóil le chun leithláid cóil le chun le mar chuntarta Sean Mackey chance gí bhfuilte go háirdaige cecha bhfuil ceann sin tanna fórne chóscór dailim tá le fórne chóscór anna cholín in sin an seacha gon chun leithláid éis chance go siúda a cín bhfuilte steach cecha bhfuil ceann sin go bhar sí eile Drastan anna cholín agus an fear